mienh caux wuov laangz hngongx, maaih lamh kaux dorngx wuom-mueic liouh cuonx. Gorx-youz aac, meih mingh haaix ndau? Meih nyei you-nzauh ziouc haih tengx jai nzengc, gan yiem meih hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv. Ninh nyei njoux en mbenc ziangx bun meih. Yie haiz Ziouv nyei qiex heuc jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yienx meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx, hiuv nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Meih nyei hnyouv haih diuc ndongc naaiv nzauh, oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, dongh Njoux mbuo yaac zoux mbuo nyei Ziouv, fungc meih nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yie haiz Ziouv nyei qiex heuc jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yienx meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx, hiuv nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Zuov zengv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Norm-norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, yiem Meiv Guoqv bung nor se benx zuqc leiz-baaix feix lungh ndorm zanc, leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc fih hnangv nyei oc, gorngv dorngc deix. Se longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh daaih oc, zorqv yie yietc zungv. Zorqv yie fin-saeng mbuo, fin-saeng yie bun zeux ndo wuov gu'nguaaic fin-saeng, zorqv yie deix mienh mbuo oc, gu'nguaaic fin-saeng aac. O, zorqv yie dauh dauh oc, a'hneiv haic liuz, aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv oc, hnamv jienv ndo wuov, mv gunv maaih camv dauh nyei mangc mv buatc, mv baac sienx Tin-Hungh mbuo yiem naaiv jiex naaiv nyei. Liuz hnamv jienv mbuo yietc zungv yietc longx nyei, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn oc. Liuz zanc-zanc duqv buangh yiem naaiv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh maaih lamh longc tengx mbuo benx jangx zuqc mbuo hnoi-hnoi qiemx nyanc hopv liuz mbuo nyei lingh wuonh yaac hnoi-hnoi qiemx lorz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih tengx mbuo oc. Laengz zingh gauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Fin-saeng gorngv deix waac zoux yietv deix mienh muoz. Fih hnangv nyei, zoux yie yietc zungv mienh muoz doic bun mbuo ih muonz gengh haiz longx hnyouv aengx duqv daaux nqaang nzuonx mbuo Iu-Mienh dienx taaih bun mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv doic juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. A'hneiv nyei zipv mienh muoz dongh liouh hnyouv bieqc daaih juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh camv oc. A'hneiv duqv buangh doic. Laengz zingh fin-saeng wuov ih dauh, ih dauh oc, ndau wuov ih laanh maaih ndau wuov yietc fuqv fin-saeng nor, ninh gorngv ninh donc deix maaih mv dien gong nyauv deix mv baac daaih ninh nqa'haav maanc daaih, ninh gorngv tov biaa buon ziangh hoc oc, daaih ninh daaih nyei oc. Gorngv taux aav laai nor mv douc naaiv dangh aav laai haih daaih. Laengz zingh camv. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Tov mienh mbuo tengx jienv ndau wuov chia sẻ fai fungx bun dieh dauh oc, duqv tengx jienv muangx. Naaiv benx Ziouv nyei waac longx haic oc. Fin-saeng mbuo duqv mbenc daaih gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih, mbuo maaih buonc caux jienv fu-sux Ziouv, caux jienv tengx jienv bun Ziouv nyei ndau wuov waac mingh taux dieh dauh nyei m'normh, dieh dauh nyei hnyouv la'haaix bun ninh mbuo duqv hiuv duqv haiz duqv muangx yaac Ziouv nyei waac yaac haih tengx ninh mbuo. Weic zuqc ndau wuov yiem naaiv dienx taaih maaih camv laanh nyei oc, ninh mbuo gorngv duqv haiz ndau wuov ga'ndiev fin-saeng njaaux, caux fin-saeng, caux fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou haiz orn hnyouv haic nor, za'gengh haiz orn hnyouv haic nor. Yie hnamv daaih zeiz nyei oc, Ziouv nyei waac za'gengh orn hnyouv mbuo longx haic nor. Se gorngv mbuo duqv maaih qangx nor tengx jienv fungx oc, tengx jienv chia sẻ bun dieh dauh oc. Hnangv nor se ninh naaiv, ndau wuov yaac fun fin-saeng daaih taux dauh oc, fin-saeng aac, zungv yie fin-saeng oc, bun fin-saeng gorngv deix waac zipv deix mienh muoz. Zungv yie oc, yie bieqc daaih lauh aqv, mv dorh yie bieqc. Ninh gorngv la'buatc mbu'njapc dangh taux daaih. Zuiz. Laengz zingh. Naaiv duqv bieqc daaih buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun duqv qangx buangh doic. Ok, laengz zingh Ziouv, duqv longx haic, duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Ndau naaiv buatc maaih daaih camv dauh nyei oc, mborqv nzaangc daaih za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih camv dauh naaiv jiez gorn mborqv nzaangc daaih gorngv dauh Jiem Fin Li oc, Jiem Fin Li gorx, ninh yiem Meiv Guoqv, ninh za'gengh hnamv dienx taaih yaac zanc-zanc mborqv nzaangc daaih orn hnyouv la'haaix, laengz zingh camv oc. Caux daaih dangx wuonh fin yaac mborqv deix nzaangc, ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo oc. Maaih camv dauh nyei oc, daaih liuz laaih yiem naaiv, maaih camv dauh yiem naaiv oc, duqv bun buoz-ndoqv nyeiz, bun hnyouv qaqv daaih, yaac laengz zingh camv oc. Daaih Jiem Ziou, Jiem Ziou, ninh mbuo Jiem Ziou mv baac ninh mborqv deix nzaangc daaih yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh mborqv nzaangc daaih doqc mv cuotv nor se tov zuiz oc. Aengx caux daaih Bienh Wuonh Sen oc, Bienh Wuonh Sen. O, zeiz nyei, dangh tov gaux weic deix ndau wuov Bienh Wuonh Sen ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv, ceng Tin-Hungh camv haic oc. Dangh se daux gaux weic meih oc, Sen aac, hiuv duqv gorngv meih nyei dorn mv douc nor za'gengh maaih deix baengc kouv nyei oc. Wuonh Sen youz nyei dorn, youz ndiev Naamh Bung oc, ninh mbuo i hmuangv duqv daaih dorn daaih nor, ninh dorn benx zuqc ndau wuov piem nyei baengc, tauv qiex kuonx la'haaix oc, gorngv nziaamv mv yaauc la'haaix nor, dangh nor ninh kuonx, kuonx liuz yaac haiz haaix zanc hnangv gorngv ndau wuov haaix ciou nyei, za'gengh benx norm baengc kouv nyei oc. Ninh mbuo i dauh i hmuangv dorng jaa daaih mv lauh, duqv daaih dorn daaih se mv baac maaih deix baengc la'haaix nor tov Ziouv dingc jienv. Hnangv naaiv nor se dangh tov bun ndau wuov gu'liec fin-saeng tengx daux gaux oc, daux gaux weic deix ndau wuov mienh muoz. Liuz nor deix yie mbaih camv nor hoc dauh nyei mv baac dangh se mbuo naaiv. Liuz nor ndaangc naaic nor bun ndau wuov ziangh hoc mbuo gorngv deix waac, yietc dauh gorngv dien jiex daaih yietc naaiv leiz-baaix, buangh deix haaix nyungc fai maaih deix haaix nyungc fai orqc. Naaiv hnamv daaih mbuo nor buangh nyei jauv nor, mv douc jauv nor za'gengh daaih buangh camv nyungc aav lamh fih hnangv nyei mv bei, mv baac mbuo se muangx gaax buangh haaix nyungc la'haaix. Hnangv nor bun ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv ndaangc oc, yaac fuqv fin-saeng aac. Orqc, nduov, laengz zingh Tin-Hungh. Se ndau wuov mv buangh haaix nyungc ndongc haaix. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv mingh Zingh Maix mangc wuov. Liuz duqv buatc ninh ndau wuov gengh maaih fangx zeiv ndau wuov zoux bun yie jangx haic ninh nyei maengc, ninh nyei hnamv nyei jauv. Ninh se Ging-Sou horqc dorngh daaih ninh gorngv ndau wuov oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei waac, zunh Tin-Hungh nyei waac. Ninh gengh ndau wuov mv haih gorngv waac aqv, se mbuo mv haih jiu tong aqv, kungx zueiz jienv njiec njiec hnangv, mv baac ninh nyei nza'hmien maaih Ging-Sou lorngx jienv bun mbuo buatc. Ninh yaac ndau wuov mbuo gorngv waac ninh yaac mv haih caux mbuo jiu tong, mv baac ninh nuqv Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv zuqc maaih ziangh maengc nyei Ging-Sou, yaac zuqc njaaux Ging-Sou, yaac zuqc zunh Ging-Sou, gengh benx longx haic nyei fangx zeiv bun taux yie, bun yie aengx haih faan jangx taux ninh orqc. Wuov zanc benx horqc saeng nyei ziangh hoc wuov, ninh liepc Ging-Sou horqc dorngh daaih, ninh yaac hnamv mbuo mienh, ninh hiuv duqv yie benx mienh, ninh yiem haaix norm biauv dorh yie mingh yiem jienv, caux ninh juangc biauv yiem. 4 hnyangx Ging-Sou horqc dorngh hnangv nor, ninh yiem haaix norm biauv nor, ninh dorh yie mingh yiem wuov norm biauv caux ninh. Hnangv naaic se ninh hnamv mbuo Iu-Mienh, gengh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou yaac zunh Ging-Sou. Se a'hneiv haic duqv zipv orn hnyouv camv haic yiem ninh nyei maengc, buangh ninh. Gorngv taux Morc Heli nyei maengc nor, za'gengh buatc ndau wuov, za'gengh hnamv mbuo mienh oc. Yiem zingh maaic nyei Iu-Mienh jiu-baang mv baac ganh bun ndau, bun nyaanh daaih maaic ndau yaac bun nyaanh daaih gomv jiu-baang, gomv jiu-baang biauv oc. Za'gengh ninh hnamv mbuo mienh. Ih zanc ninh corc maaih maengc ziangh jienv nyei, mv baac gox haic, mv baac ninh corc maaih Ziouv nyei hnamv. Haaix dauh mingh mangc nor ninh za'gengh gorngv Ging-Sou, nuqv Ging-Sou bun mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun ndau ziangh hoc, guei liemh fin-saeng oc. Liuz, yie ganh naaiv se fih hnangv nyei lorqc, mv maaih haaix nyungc lengc jeiv ndongc haaix liuz, nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh, nduov wuov, hnoi-hnoi se daaih longx nyei liuz, taux mbuo norm hnyangx-jeiv liuz daaih, mbuo aengx haih jiex mingh jiex daaih, daaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz buatc taux mienh muoz-doic, buatc taux jiu-baang doic, nduov wuov, yaac haiz waac yiem naaiv yiem wuov, yiem Laauv deic lo haaix nyei mienh muoz haiz dongh deix maaih ziex diuh jaav-zei guoqv liuz haiz Taiv deic lo haaix tengx mbuo jangx taux orn, duqv orn hnyouv lo haaix, jangx taux Tin-Hungh en camv haic lorqc. Laengz zingh oc. Hnangv bun deix ndau wuov, fin-saeng oc, fin-saeng. A'hneiv zorqv yie fin-saeng mbuo, se laengz zingh Ziouv jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih gorngv taux gorngv seix zaangc nyei jauv se biauv zong hmuangv doic se laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv se longx nyei. Jiu-baang doic se orv sin se maaih deix se longx, maaih deix se mienh gox mienh maaih baengc ndongc haaix deix mv deix daaih. Aa zanc yaac daaih maaih jienv yiem daaih biaux ndutv. Jiex daaih se aengx yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih se weic Meiv Guoqv caux wuov I^saa^laa^en, caux jienv I^saa^laa^en caux jienv Iran deic-bung weic youh jaaix mv baac se yietc dangh faaux hlang, yietc dangh aengx ndortv njiec. Hnangv naaic nor, muangx duqv haiz nyei fai? Haiz nyei, se haiz nyei. Youh yietc dangh faaux hlang, yietc dangh ndortv njiec. A'hnoi naaiv faaux hlang mv baac hnangv ih hnoi naaiv yietc hnoi yaac ndortv njiec mingh 10,000 nyei wuov. Yietc dangh maaih deix gorngv zoux ninh mbuo maaic youh nyei mienh, maaih deix siang gorngv ndortv nyaanh, maaih deix siang haih muangv nyei nyungc wuov. Ok, se laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng mbuo youh faaux mingh haih njiec nyei. Yie mbuo Janx-Taiv faaux mingh maiv njiec, hnangv faaux tei nor faaux mingh maiv njiec loh. Mv douc faaux mingh hlang gau, maiv njiec mv baac lorz duqv youh dinh. Jiex daaih naaiv leiz-baaix se mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie duqv mingh caux ndiev ndau wuov yie mbuo nyei jiu-baang gorn oc, caux Janx wuov, mbuo mienh nyei jiu-baang fai ziex norm gorn nyei gorn naaic, zuqc gapv zunv norm gorn mbuo heuc ndau wuov สหกิจ fai oc, wuov EFT wuov, yiem naaiv Taiv deic, benx norm domh gorn nor maaih ndau wuov maaih ginv gouh mienh, yaac maaih deix caangh laangh gong la'haaix nor yie duqv mingh caux jienv mbuo kuaaiv norm wuic buo hnoi. Zien-zien yie mbuo mbenc jienv mingh camv laanh nyei oc, yie mbuo mbenc jienv mingh funx jienv gorngv yie mbuo nyei gorn naaiv dienx taaih oc, mbuo mbong zaangc mienh nyei dienx taaih naaiv mingh biei laanh nor, mv baac se mingh duqv weic zuqc ndau wuov taux ziangh hoc oix mingh, ndomh jauv maiv youh, ga'nziex dauh cie mingh, weic zuqc dauh baav ndongc wuov cie daic ndomh jauv oc, ndongc wuov mv zeiz daic youh nzengc ndomh jauv ninh mv haih mingh mv haih nzuonx. Naaiv lorz youh dinh yaac mv maaih dinh, yaac haaix norm maaih dorngx dinh nor za'gengh borqv jienv gu'kuotv ndaauv nyei. Ih norm ziangh hoc se daaih mingh taux aqv, ziouc duqv dinh taux norm ziangh hoc duqv youh nzengc nyei, mv benx hiuv. Dauh baav mingh taux youh zungv nzengc mi'aqv. Hnangv nor nyei naaic, gorngv daaih nor yie mbuo haiz gamh nziex nor, yie mbuo cingx daaih gorngv hnangv nor mbuo mv mingh aqv. Naaiv yie ganh hnangv, yie ganh se ndaix njiec ndie siang lorh mingh nor, geh siang lorh aengx ndongc wuov nzou norm cie mingh, i norm ziangh hoc se taux mi'aqv. Naaiv se mv zuqc ganh dorh cie mingh. Taaih deix nor, mv douc qangx nor, gorngv taux youh nyei jauv nor za'gengh kouv nyei, hnangv dauh ziex norm guoqv yaac fih hnangv nyei orqc. Lengc jeiv nyei buatc Laauh Guoqv naaiv gengh gauh kouv deix. Laauh Guoqv ndongc wuov youh naaic, ndongc wuov zuqc yiem Taiv deic daaih mingh, Taiv deic maiv youh hnangv bun ninh mbuo, ndongc wuov hnangv maiv youh longc. Yie mbuo youh kungx faaux hnangv fin-saeng faaux mingh maiv njiec oc, mv deix ziouc hnoi nor za'gengh jaaix gorx, mv baac lorz mv duqv dinh, lorz mv duqv youh dinh. Se kouv deix nyei oc, se mv gaengh baac lorqc, mv gaengh baac, mv baac se daaih zuqc diev jienv. Hnangv nor se dangh mbuo daux gaux, daux gaux deix oc, daux gaux liuz nor dangh aengx bun ndongc wuov ziangh hoc ih muonz ndongc wuov caux fin-saeng dorh Ging-Sou orqc. Liuz nor dangh mbuo daux gaux weic deix hnangv jang caux fin-saeng gorngv nor, tov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux oc. Ih muonz daux gaux weic ndongc wuov mborqv jaax ciangv naaiv orqc, ndongc wuov mborqv jaax maaih Meiv Guoqv caux I^saa^laa^en caux jienv Iran nyei janx naaiv, ndongc wuov maaih da'hauv mborqv jaax liuz nor, zoux bun naaiv lungh ndiev mienh kouv taux youh nyei jauv. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Yaac aengx ndongc wuov maaih dauh, ndongc wuov aengx maaih dauh nor, maaih dauh saeng-nyaanh, ndongc wuov gorx lorqc, yie heuc gorx oc, saeng-nyaanh gorx. Hnangv nor duqv yie butv deix ninh waac cuotv deix naaiv dienx taaih, weic zuqc ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh. Liuz nor mbuo daux gaux weic ninh, ninh gorngv laengz zingh haic nor. Dangh yie fungx deix ninh waac cuotv naaiv oc, yie saeng-nyaanh, ok. Jiex dauh saeng-nyaanh ih zanc hnangv daaih ninh mv baac muangx dienx taaih nyei, nor yie bungx deix ninh waac cuotv naaiv. Liuz nor dangh tov fin-saeng aengx tengx daux gaux weic deix dauh saeng-nyaanh. Naaiv ninh gorngv ninh nyei zaux orqc, jaan, ninh jaan njorngh haic, yangh jauv mv haih yangh jauv la'haaix nor. Hnangv nor muangx deix ninh waac gorqv. Yie laengz zingh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih gorn. Yie norm leiz-baaix duqv haiz fin-saeng mbuo gox yietc zungv yiem naaic dienx taaih gorn daux gaux weic yie. Guoqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Fin-saeng mbuo yietc zungv oc, laengz zingh guoqv yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic yie, laengz zingh camv oc. Guoqv, tov guoqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix siouc nyuonh borqv japc zaangv bun fin-saeng mbuo yiem naaic Iu-Mienh dienx taaih gorn yietc zungv fin-saeng ziangh duqv maanc fuix. Tov guoqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix cong-mengh ceix wuonh zaang bun bieqc daaih muangx dienx taaih nyei mienh. Mv gorngv m'jangc m'sieqv yiem haaix norm guoqv yiem norm ziex-dingh, bieqc daaih muangx, muangx duqv hiuv, muangx duqv bieqc hnyouv, muangx duqv mengh baeqc. Muangx liuz yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih nitv fatv Ziouv, nzuonx daaih sienx taux Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh wuov 2025 wuov yaac duqv haiz mbuo liemh fin-saeng die daux gaux weic yie. Yie dauh muoc naaiv sinx yiem nyeic guoqv wuov tov daaih mbuox fin-saeng kaeqv mbuo tengx daux gaux weic yie. Jiex daaih aengx dongh 2025 aengx duqv haiz wuov mbuo nyei daaux fing fin-saeng daux gaux weic yie. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaic dienx taaih gorn. Yie daaih muangx jienv fin-saeng mbuo ziangh diuh. Ok, naaiv se benx wuov saeng-nyaanh, ninh nyei, ninh gorngv waac daaih camv nyei, se heuc mbuo daux gaux se daux gaux taux ninh zaux, ninh yietc deix yangh jauv maiv nangc hetv oc, yangh jauv nor zaux njorngh haic nor. Liuz naaiv aengx naaiv gu'nyuoz fin-saeng aengx maaih dauh yiem naaiv dangh yie buatc ninh fiev daaih, yie tov wuov se fin-saeng tengx doqc deix ninh mbuox gaax. Fin-saeng doqc gaax ninh mbuox heuc yie mbuo se ziouc aqv, Hnamv daaih ziouc, ninh gorngv ziouc fouv nor, ziouc fouv, ziouc fouv, ziouc, ziouc fouv. Ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh yiem mbuo hmuangv doic nor oc. Heuc mbuo daux gaux weic mbuo hmuangv doic nor. Hnangv nor se daux gaux weic deix dangh ziouc fouv nyei hmuangv doic oc. Yie buatc ninh mborqv nzaangc daaih kouv lorqc, yie naaiv buatc hnangv lorqc. Hnangv nor se aengx daux gaux weic deix ndau wuov fin-saeng aengx daux gaux weic deix Wuonh Sen Youz nyei dorn oc. Nor maaih baengc kouv nyei. Liuz nor, lengc jeiv nor benx ndau wuov piem nyei baengc, taux qiex maiv henv. Liuz nor zanc-zanc mingh ndiev ndie-sai biauv gauh camv. Nor mingh nor leiz-baaix, nor leiz-baaix duqv zuqc mingh nyei. Nzuonx daaih naaiv haiz mv henv aqv. Yie mingh taux ndiev ndie-sai biauv longx deix, nzuonx daaih mv henv. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc fungx mingh taux ndiev wuov Dak Lak, ninh mbuo Dak Nông, ninh mbuo jangx mv nangc duqv. Gorngv taux domh ndie-sai biauv wuov nor, buatc ninh nzauh camv nyei, ninh mbuo i hmuangv aqv. Hnangv nor se daux gaux weic deix Wuonh Sen Youz fih hnangv nyei, caux jienv ninh fu'jueiv, caux jienv ninh nyei, ninh nyei m'sieqv dorn. Naaiv yie bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng duqv fin-saeng tengx daux gaux. O, laengz zingh oc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo tov mbuo nyei Ziouv, mbuo maaih ziex nzunc mbuo yiem baamh gen mbuo buangh nyei jauv, mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh, mbuo mv haih tengx mbuo nyei doic, mbuo ziouc dorh daaih an Ziouv nyei nza'hmien, mbuo tov ninh tengx mbuo oc. O, yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih bun yie mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih juangc jienv daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux ih zanc yie mbuo naaiv lungh ndiev, ih zanc deic-bung naaiv se lungh ndiev nyei guoqv maaih ziex baeqv norm guoqv nyei, mv baac yietc norm dorngx mborqv jaaix daaih nor, nyauv naaiv nyauv wuov jiex mingh. Ziouv aac, lengc jeiv nyei mv nzunc naaiv Meiv-Guoqv deic-bung caux I^saa^laa^en deic-bung caux naaiv Iran deic-bung naaiv mborqv jaaix daaih liuz, nduov youh nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv daaih nyauv gorx yie mbuo lungh ndiev mienh. Maaih deix se nyauv mv baac gauh heng deix, maaih deix aengx gauh kouv, maaih deix ziec dorh ziouc naaic lorz mv duqv youh jaa cie mingh zoux gong, mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo yaac gauh jienv jiex nor, yie mbuo deix jauv benx nyauv sin nyei jauv, mv baac yie mbuo yaac mv la'kuqv yie mbuo dongh qiemx lingh wuonh nyei jauv. Jangx taux lungh ndiev maaih ziex norm deic-bung corc mv hiuv duqv Ziouv, corc hiuv duqv Ziouv zoqc gau, dongh lorz mv duqv youh jiex mingh jiex daaih, ninh mbuo zungv hiuv duqv kouv hnangv, mv baac ninh mbuo corc mv gaengh hiuv duqv lorz Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv dongh deix maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, dongh zungv maaih sienx Yesu nyei mienh, benx Ziouv nyei naamh nyouz camv nyei, mv baac corc leih Ziouv go, corc maaih camv gorqv namx hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv oc, dongh deix qangx dongh za'gengh aqc nyei kouv nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv yaac haih bangc Ziouv, lorz Ziouv, mv la'kuqv Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv oc, tengx jienv lengc jeiv nyei Meiv Guoqv fungx mingh nyei baeng, I^saa^laa^en Mienh nyei baeng, caux jienv Iran deic-bung yaac maaih camv gau, ninh mbuo zuqc guangc maengc zuqc daic, mv baac ninh mbuo yaac mv hiuv Ziouv. Ziouv aac, za'gengh gauh korv-lienh gauh aqc jiex naaiv dongh deix aqv. Liuz tov Ziouv oc, bun qangx ninh mbuo haih hiuv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih cingx maaih lamh longc hnangv. Ninh mbuo sienx nyei jauv se ninh mbuo yaac ei Ziouv ganh nyei waac gorngv nor, ninh mbuo sienx dorngc hnangv orqc. Liuz tov Ziouv bun ninh mbuo haih duqv buatc zien oc. Jiex mingh yie mbuo aengx tov Ziouv tengx ga'naaiv saeng-nyaanh nyei baengc fih hnangv nyei. Jiex daaih yaac tov Ziouv tengx ninh nyei, mv baac yie mbuo aengx tov Ziouv aengx tengx jienv naaiv mingh oc. Ninh nyei baengc lo haaix, ninh ziepc zuqc nyei dorngx, tov Ziouv ganh tengx ninh, bun ninh haaix zanc yaac buonv-sin nyei baengc yaac haih yiem duqv jiex, caux lingh wuonh nyei wuov bung yaac tengx ninh haaix zanc yaac sienx longx Ziouv henv nyei yiem Ziouv nza'hmien, bangc Ziouv lo haaix dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Jiex mingh yaac nduov wuov, mv dauh yaac ziouc fouv beic jangx mbuo gorngv taux ninh nyei mbuox. Liuz ninh yaac oix daux gaux tov Ziouv tengx ninh nyei hmuangv doic. Ziouv aac, yie gorngv taux hmuangv doic nyei jauv nor, yie mbuo maaih jangv nyei orqc. Liuz hmuangv doic nyei buonv-sin nyei wangc siangx nyei jauv, aengx hmuangv doic nyei benx sienx fim nyei jauv, oix hmuangv doic nitv Tin-Hungh, oix lorz Tin-Hungh, haih bangc Tin-Hungh tengx ninh mbuo deix jauv za'gengh yie mbuo dauh dauh qiemx zuqc nyei. Mv baac Ziouv aac, ih zanc tov Ziouv laengz jeiv tengx naaiv ziouc fouv nyei hmuangv doic oc. Jiex mingh yaac tengx, tov Ziouv tengx naaiv Wuonh Fun, Wuonh Sen Youz, ninh nyei dorn yaac faix nyei mv baac nduov butv piom nyei baengc daaih mv gaengh longx kouv nyei. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Kungx Ziouv ganh nduqc dauh hnangv, kungx hec bun meih da'faanh zeiz meih nyei eix nyei wuov deix. Meih zungv oix tengx ninh mbuo zorc duqv siepv-siepv nyei longx. Ziouv aac, nduov wuov, tov Ziouv ganh oc tengx ninh haih duqv longx daaih, liuz tengx ninh hlo jienv mingh, nqa'haav yaac haih bun ninh nyei maengc longc zoux Ziouv nyei gong fu-sux Ziouv. Yaac tengx jienv naaiv Wuonh Sen Youz mbuo i hmuangv yaac tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo jaa haih bangc Ziouv camv jienv faaux. Oc, tengx ninh mbuo ganh nyei buonv-sin yaac wangc siang nyei, maaih qaqv nyei goux ninh mbuo nyei gu'nguaaz hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yaac tengx daaih naaiv aengx maaih qaqv nyei tengx ninh mbuo juangc jienv zoux jienv gong mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo fungx bun, mv gunv maaih deix yie mbuo maiv hiuv, mv baac tov Ziouv tengx ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Yaac laengz zingh mienh muoz camv laanh nyei duqv mborqv nzaangc daaih heuc tengx daux gaux weic dangh nqa'haav laai oc. Dongh ih zanc norm ziangh hoc mv gaengh duqv doqc mbuo mbuox cuotv nor, dangh nqa'haav laai yie mbuo manc doqc cuotv. Liuz naaiv yaac maaih camv dauh heuc daaih gorngv heuc tengx daux gaux weic dangh yie mbuo nqa'haav laai, dangh yie mbuo tengx daux gaux weic. Hnangv nor bun fin-saeng aac, fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng oc. Oc, laengz zingh Ziouv yaac a'hneiv nyei. Dorh yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo ih muonz maaih ziangh hoc bun mbuo duqv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih bun mbuo jiez gorn juangc jienv gorngv waac jiu tong. Yaac laengz zingh mienh muoz fiev nzaangc daaih orn hnyouv, yaac maaih deix dongh mbuo maaih baengc fai qiemx zuqc, yaac fiev fienx daaih mbuo juangc jienv daux gaux weic jiex liuz, yaac duqv juangc jienv gorngv waac jiu tong jiex daaih taux naaiv liuz oix caux jienv mbuo mienh muoz hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Tov fin-saeng tengx bungx faaux oc, fin-saeng aac. Tov mbuo mienh muoz mbuo, mbuo jiex daaih dongh wuov naaiv zaang sou se yiem wuov, yiem naaiv Singx Nzung 119. Liuz mbuo naaiv zaang sou se ndaauv jiex nyei yietc zaang sou. Liuz jiex daaih ndaangc norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc borqv jienv daaih, liuz norm leiz-baaix mbuo aengx hoqc borqv jienv mingh. Yiem 129 yiemc mingh taux 136 yiemc. Liuz mbuo nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh yaac ei jienv, ei jienv Ging-Sou nyei hoc-dauh nor mbuo juangc jienv hoqc. Se mbuo yietc zungv se yiem Ging-Sou nzengc. Liuz mbuo doqc liuz mbuo yaac aengx juangc jienv daaux nqaang daaih hnamv corngh. Mangc gaax mbuo aengx oix dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc, mangc gaax Ging-Sou nyei waac njaaux bun mbuo duqv haaix nyungc. Liuz mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc hnoi-hnoi. Ih muonz Ging-Sou nyei hoc-dauh mbuo oix juangc jienv hoqc se gorngv taux oix yangh gan Ziouv nyei leiz-latc. Naaiv dongh mv deix ziex yiemc sou naaiv. Hnangv nor oix caux mbuo juangc jienv doqc, doqc jienv mingh liuz jiex daaih liuz mbuo aengx borqv jienv, borqv jienv gorngv deix. Liuz yiem wuov 129 yiemc naaiv liuz mbuo doqc mangc gaax. Ninh gorngv taux meih njaaux nyei waac gengh peix fuqv haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. Meih nyei waac porv nqoi bun, porv nqoi se hnangv ziux njang nor, bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. Yie morngx nqoi nzuih tauv qiex hae hae nyei, weic zuqc yie za'gengh oix meih. Tov huin mangc yie yaac korv-lienh yie hnangv meih zoux jiex weic hnamv meih nyei mengh wuov deix mienh. Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Tov tengx yie biaux ndutv zeix yie wuov deix mienh, weic bun yie haih ei jienv meih hatc nyei waac. Tov meih nyei hmien ziux njang meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie nyei wuom-mueic ndiouc njiec hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei meih nyei leiz-latc. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv mbuo doqc jiex daaih ih muonz naaiv maaih yietc zungv nor mbuo maaih siec yiemc sou, mbuo siec yiemc Ging-Sou liuz mbuo juangc jienv daaux nqaang daaih mbuo oix hoqc borqv jienv mingh se ih muonz yie zorqv daaih nzutv zunv liuz mbuo hoqc maaih buo yiemc hnangv. Mbuo juangc jienv mbuo doqc liuz jiex daaih mbuo nzutv zunv nor mbuo hoqc yiem dongh mv deix buo yiemc, 129 yiemc, 130 yiemc, ih taux 133 yiemc. Jiex daaih liuz maaih deix ih muonz yie mv ziux faaux, yie mv bungx faaux naaiv. Liuz tov mbuo mienh muoz mbuo longc hnyouv, mbuo longc hnyouv muangx. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mbuo yiem 129 wuov yiemc ninh gorngv taux, Meih njaaux nyei waac gengh peix fuqv haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz caux yie, liuz bun mbuo juangc jienv daaux nqaang daaih bun mbuo mangc gaax dongh hnangv naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh peix fuqv haic. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac goiv yienc duqv ziex cin, ziex ziux mienh nyei maengc yiem ih jaax yiem naaiv lungh ndiev. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se benx mbuo buatc taux gorngv bun cing benx maaih jaax-zinh hlang jiex weic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev hnoi-hnoi. Hnangv naaic mbuo buatc dongh norm dorngx. Liuz cuotv liuz laaix mbuo hiuv duqv gorngv aengx gorngv taux gorngv peix fuqv, peix fuqv mv joux waac. Liuz mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh peix fuqv haic. Liuz bun taux yie ganh nyei ziangh maengc yaac bun taux mbuo lungh ndiev, mbuo buatc lungh ndiev mienh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev mienh maaih deix weic laaix zuiz gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix kouv, ninh mbuo nyei maengc dongh wuov buangh nyei hiuang hienv ndongc haaix siem. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih ganh diuh jauv weic bun taux mbuo baamh mienh haih zorc duqv mbuo baamh mienh nyei maengc, haih duqv nzuonx daaih yiem horpc yiem puix Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh ganh nyei waac hnangv. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx borqv jienv mangc mingh taux yiem 130 wuov yiemc wuov. Hnangv naaic mbuo ninh gorngv taux, meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor, liuz bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh haih bieqc hnyouv. Liuz norm dorngx naaiv yaac yie ganh lingc jeiv yie doqc taux dongh yiemc sou naaiv buatc taux gorngv za'gengh aqv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se benx dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei waac, dongh benx dongh wuov maaih lingc maaih qaqv, benx hnangv maaih jienv ziangh maengc nyei waac daaih weic bun taux mbuo baamh mienh. Norm dorngx naaic mbuo buatc yaac za'gengh peix fuqv haic, mbuo buatc taux gorngv liuz Tin-Hungh nyei waac dongh bun taux mbuo buatc taux bun taux dongh mbuo maiv maaih orqc, maiv maaih, mbuo buatc taux maiv maaih cong-mengh nyei mienh liuz haih maaih cong-mengh. Liuz yaac Tin-Hungh nyei waac bun taux dongh wuov maiv ziqc duqv taaih nyei mienh, mv baac daaux nqaang daaih mbuo buatc duqv mienh taaih. Liuz daaux nqaang daaih yaac bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux maaih dongh wuov yietc dauh mienh nyei zorng-zengx se mbuo Mbuo mangc taux yiem Siang-Ngaengc Bungv nyei Ging-Sou se mbuo buatc yietc dauh Bide. Yietc dauh Bide mbuo buatc taux yiem lungh ndiev yietc dauh mienh se benx dongh wuov mv duqv doqc sou, mv duqv kauv hoqc nyei mienh. Liuz aqv, yaac mv zeiz za'gengh maaih benx dongh wuov maaih mengh dauh mengh hoc longx nyei mienh, mv duqv mienh, mv zeiz za'gengh duqv mienh taaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux daaux nqaang daaih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, duqv Tin-Hungh, mbuo buatc duqv Ziouv Yesu ginv ninh nzuonx daaih weic benx Ziouv nyei sai-gorx, benx Ziouv nyei gong-zoh fai benx Ziouv nyei haaix dauh. Liuz yietc dauh mienh nyei maengc duqv tiuv nzuonx daaih za'gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, liuz duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec ninh nyei maengc, duqv Singx Lingh zoux ninh nyei domh fin-saeng weic njaaux bun mbuo buatc taux Bide. Liuz mbuo buatc taux ninh yietc dauh mienh dongh wuov mv maaih cong-mengh, daaux nqaang daaih mbuo buatc maaih cong-mengh, gorngv nyei waac gengh maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz dongh yiem Ziouv bun daaih. Mbuo buatc taux jiex yietc dauh mienh nyei maengc mv duqv mienh taaih, mv baac jiex daaih mbuo buatc duqv mienh taaih. Naaiv naaic mbuo buatc taux gorngv dongh naaic mi'aqv. Liuz mv daan naaic, mbuo buatc taux yaac yiem lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh. Yietc fingx mbuo Iu-Mienh, mbuo yiem mbong zaangc, mbuo jiex daaih doic jiex doic maaih deix mbuo mv duqv doqc sou, mv duqv kauv hoqc longx hnangv gox mv baan naaiv. Ih zanc duqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc taux gorngv gox gox lunx lunx, maaih deix liemh horqc dorngh zungv mv duqv bieqc gau horqc dorngh, mv duqv zueiz jiex horqc dorngh, mv baac ih zanc bouh jienv yietc buonv mbuo buatc taux Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, doqc duqv Ging-Sou mingh, yaac haih maaih deix haih souv jiez sin daaih benx zoux Tin-Hungh nyei gong, liuz yaac haih benx fin-saeng, liuz haih njaaux mienh, liuz haih dorh mienh, haih gorngv duqv kuv waac, haih gorngv duqv guai qauv nyei waac. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yietc zungv se Tin-Hungh nyei waac, liuz Tin-Hungh se benx ziux njang weic dorh bun taux mbuo baamh mienh, gorngv taux bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh, bun ninh mienh haih bieqc hnyouv. Norm dorngx naaiv mbuo buatc za'gengh peix fuc se dongh naaiv. Mbuo buatc ziex dorh dongh mbuo buatc taux gorngv dongh mv maaih banh zeic nyei mienh liuz Tin-Hungh nyei waac, duqv Ziouv nyei Singx Lingh dorh liuz bun haih maaih ziex dorh mienh haih maaih banh zeic zoux cuotv ziex nyungc gong za'gengh maaih lamh longc haic, puix duqv taaih haic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv dongh yiemc Ging-Sou naaiv njaaux bun mbuo. Ih jiex daaih mbuo aengx mangc taux yiem 133 dongh yiemc naaiv ninh gorngv, tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv. Zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv. Ninh gorngv maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Mbuo buatc taux dongh yiemc Ging-Sou njaaux, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac se zoux mbuo, hnangv zoux mbuo jauv zaangc nyei njang. Liuz Tin-Hungh nyei waac se benx ziux njang mbuo nyei zaux-mbiec. Hnangv jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mbuo liemh fin-saeng die dorh mbuo njaaux wuov, mbuo yaac buatc yietc norm fangx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se benx dongh wuov ziux njang mbuo nyei yietc diuh jauv, liuz bun mbuo haih mangc duqv zien jauv mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac se benx ziux njang, ziux mbuo jauv zaangc nyei njang. Liuz Tin-Hungh nyei waac se aengx hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac yaac zoux kou, kou jienv mbuo nyei buoz. Tin-Hungh nyei waac yaac nyatv jienv mbuo nyei biorngh, zoux jangx-hoc bun mbuo maiv baamz zuiz dorngc Ziouv. Mbuo mangc yiem Nzapc Leiz-Latc Sou yiem da'luoqc zaang, yiem da'betv yiemc Ging-Sou gorngv. Naaiv se yietc nyungc se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, weic zaangv mbuo, weic goux mbuo, weic gunv mbuo, liuz bun mbuo yiem ndorm zin nziouv hmuangx, liuz mbuo hnamv nyei jauv, liuz dongh mbuo m'zing mangc nyei jauv, liuz mbuo m'normh muangx nyei jauv, liuz mbuo oix zoux nyei jauv, fai mbuo oix mingh nyei dorngx, yietc zungv nor mbuo oix zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux ziux njang dorh mbuo. Tin-Hungh nyei waac dongh wuov benx yietc, benx leiz, benx leiz, benx lingc, benx zien leiz, benx lingc, maaih lingc maaih qaqv gunv jienv mbuo, liuz bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, liuz bun mbuo maiv baamz zuiz dorngc Ziouv, liuz bun mbuo yiem lungh ndiev oc, mbuo hiuv duqv gorngv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo, dorh mbuo, liuz mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo haih hiuv duqv ginv dongh haaix nyungc dongh zieqv duqv haaix nyungc longx, zieqv duqv haaix nyungc la'waaic. Hnangv naaic yie ziouc gorngv taux mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev, Aeqv, mbuo baamh mienh, ninh mbuo buatc maaih deix nor laaix zuiz gunv jienv mbuo baamh mienh nyei maengc. Ninh mbuo daaih ndorpc mv ndorpc, lorz mv lorz. Mbuo buatc taux gorngv beiv hnangv nyungc zeiv mbuo mangc taux yietc, beiv hnangv mbuo yietc dauh mienh mbuo nyei maengc ziangh yiem seix zaangc se gorngv zuqc diuv gunv jienv mbuo oix nyungc oc. Diuv gunv jienv mbuo nyei ziangh hoc aqv, mbuo hopv diuv fai mbuo za'naaic jiex inv mi'aqv, fai heuc yienx diuv fai jiex inv mi'aqv, mbuo mv haih guangc duqv aqv. Haaix zanc yaac daaih maiv nzangh jienv yiem, haaix zanc yaac kouv jienv yiem, haaix zanc yaac yangh jauv cong-cong cie-cie. Hnangv naaic mbuo buatc taux, haaix zanc yaac buatc maaih, mbuo buatc taux gorngv za'gengh mbuo zien-zien mbuo mangc taux zinh ndaangc hiuv duqv gorngv mbuo yaac dongh duqv buangh jiex, duqv hopv jiex, duqv diuv gunv jiex mbuo. Jangx hnoi mbuo buatc taux mienh muoz dongh maaih taux nyungc, maaih diuv gunv jienv nyei maengc nor, mbuo buatc taux gorngv mbuo za'gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo oc. Gorngv waac yaac mv nzangh mv lorz. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv buatc mbuo yaac kouv jienv yiem naaic, mbuo buatc taux gorngv za'gengh aqc bun cing naaic mbuo weic haaix nyungc mbuo gorngv taux naaic, weic zuqc mbuo zieqv mv duqv naaic haaix nyungc naaic hoic mbuo, mbuo zieqv mv duqv haaix nyungc naaic tengx mbuo. Weic naaiv yietc zungv nor mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv ih hnoi mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, se bun mbuo haih zieqv duqv naaic haaix nyungc naaic longx, haaix nyungc naaic waaic, haaix nyungc naaic tengx mbuo, haaix nyungc naaic mv tengx mbuo, haaix nyungc naaic maiv lamh longc, haaix nyungc naaic maiv lamh longc, naaic bun mbuo zieqv duqv se dongh naaic. Liuz mbuo aengx mangc taux yiem dongh wuov yaac fih hnangv yiem zaang sou aengx daaux nqaang nzuonx, mbuo mangc taux yiem wuov da'10 yiemc 11 yiemc wuov, Singx Nzung 119 zaang yiem da'10 yiemc 11 yiemc ninh gorngv, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih, liuz tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Naaiv norm dorngx naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz mbuo duqv daux gaux tov Ziouv jiex hnangv nor nyei fai? Mbuo duqv daux gaux tov Ziouv jiex, mbuo ndorm-ndorm daux gaux tov Ziouv, tov Ziouv bun mbuo longc nzengc hnyouv lorz Ziouv nyei fai? Ninh mbuo daux gaux tov Ziouv bun mbuo maiv dungx leih nqoi Ziouv nyei lingc nyei fai? Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv naaic mbuo se gorngv mbuo mienh muoz mbuo duqv ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo haaix zanc mbuo haih maaih daux gaux tov Ziouv tengx jiex mbuo hnangv naaic nor za'gengh longx haic. Se gorngv mbuo mv duqv tov jiex hnangv naaic nor, mbuo mv duqv daux gaux tov Ziouv jiex hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc jiez gorn, oix zuqc gaanv jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo longc nzengc hnyouv bun mbuo lorz Tin-Hungh. Maaih deix nyungc zeiv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac zien-zien naaic mbuo nyei ziangh maengc naaic mbuo mv gengh za'gengh gorngv zeiz mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun, dongh bun mbuo mv dungx leih nqoi Ziouv nyei lingc, weic zuqc Ziouv nyei lingc se yiem Ging-Sou. Ging-Sou naaic mbuo oix zuqc bun mbuo maaih qangx bun mbuo doqc Ging-Sou, maaih qangx bun mbuo corngh, bun mbuo hnamv, liuz bun mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo mv leih nqoi Ziouv nyei lingc, liuz bun mbuo haih benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh ziangh horngh nyei mienh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Hnangv yiem 11 wuov yiemc ninh gorngv taux, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Naaiv yiemc Ging-Sou nyungc zeiv se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo maaih ziangh hoc daux gaux, maaih ziangh hoc mbuo juangc jienv, maaih ziangh hoc mbuo doqc Ging-Sou. Doqc liuz Ging-Sou mbuo yaac oix zuqc hnamv dangh, oix zuqc corngh dangh, mangc gaax mbuo oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih zaangh fai zanx yiem mbuo nyei hnyouv, liuz bun mbuo zanc-zanc gan longx Tin-Hungh, bun mbuo mv baamz zuiz dorngc Ziouv. Naaiv se dongh naaiv. Hnangv ih muonz dongh juangc jienv mbuo doqc nyei siec yiemc Ging-Sou jiex daaih se daaux nqaang daaih nzutv zunv nyei jauv se mbuo juangc jienv hoqc deix se dongh naaiv. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz oc. Liuz a'dangh bun wuov Yauh Fuqv saeng-die caux Ga'liemh saeng-die tengx jienv mbuo taan deix, gorngv deix bun ninh gauh maaih mueiz. Hnangv nor tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng duqv dau yiemc Ging-Sou daaih orn hnyouv, longx hnyouv haic. Lengc jeiv nyei yie oix jiex nor fin-saeng duqv yiemc nduov, bun mbuo nyei zaux-mbiec haih souv duqv jienv, souv duqv wuonv. Naaiv se Ziouv nyei laamx gan Ziouv nyei leiz-latc, laamx gan Ziouv nyei leiz-latc zoux mbuo zaux-mbiec haih souv duqv jienv. Longx hnyouv haic, dongh mv joux naaiv orn hnyouv gorx ih muonz aac. Mv zeiz gorngv cong-mengh bun mbuo haih yangh haih souv duqv jienv, mv zeiz gorngv zinh nyaanh bun mbuo haih souv duqv jienv, souv duqv wuonv. Mv zeiz gorngv haih njaaux doic, mv zeiz gorngv hungh jaa haih souv mbuo souv duqv wuonv. Mv baac Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei waac, ninh haih, fin-saeng gorngv joux waac haih nernh zeih orn nyei hnyouv nyei, haih laengz zingh fin-saeng camv. Liuz nor ndau wuov aengx bun ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc. Orv, ndau wuov, laengz zingh, laengz zingh ndau wuov caux fin-saeng dorh mbuo mangc taux ndau wuov Singx Nzung 119, 129 yiemc oc, gengh longx haic nyei bun taux mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic gengh ndau wuov benx mbuoqc horngh haic nyei jauv, benx mbuoqc horngh haic nyei. Duqv buatc taux gorngv mbuoqc hnangv nor mbuoqc horngh se bun hiuv, bun hiuv zoqc nyei mienh mengh baeqc. Ndau wuov yie buatc camv nyei, dongh wuov ninh mbuo doqc sou camv, doqc sou mingh ziex norm horqc dorngh, doqc sou hlang, doqc sou lauh, mv baac yaac dorh mv duqv maengc cuotv zuiz nyei dorngx, caux benx zuiz ndouh, caux benx ndau wuov buangh ziex nyungc kuonx kouv, kuonx ninh mbuo nyei maengc. Mv baac taux nzuonx daaih ndau wuov yiem laangz zong nyei mienh, dongh maiv nangc hiuv haaix nyungc nyei mienh, mv duqv doqc sou hlang nyei mienh, mv zeiz gorngv nangc hiuv, mv baac Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh daaih, doqc Ging-Sou daaih, Tin-Hungh bun cong-mengh ninh mbuo yangh gan Tin-Hungh nyei leiz daaih, buatc ninh mbuo duqv zipv taaih, duqv zipv ndau wuov maaih nyungc zeiv nyei maengc, maaih maengc ndau wuov gan longx Tin-Hungh, buatc benx ndau wuov horpc taaih haic nyei, ziex dorh ndau wuov ninh mbuo maaih qangx duqv doqc sou hlang nyei mienh. Hnangv naaic gengh buatc taux gorngv yiem wuov daan mbuo laaic hnangv yaac nzangc nziepv, haih maaih ndau wuov kuv waac, dongh wuov njoux duqv mienh nyei waac, haih tengx duqv mienh bun jaiv mengh baeqc bieqc hnyouv taux naaiv baamh gen, mengh baeqc taux wuov zuiz nyei gorn-baengx, mengh baeqc taux la'nyauv nyei gorn-baengx, mengh baeqc taux gorngv naaiv haaix nor haih tengx mbuo haih jaiv duqv deix you-nzauh buonc hnyouv, deix la'nyauv mbuo buangh nyei maengc wuov, se weic zuqc Ging-Sou mbuoqc horngh haic nyei, se tiuv duqv mbuo nyei maengc, tengx duqv mienh mengh baeqc. Laengz zingh Tin-Hungh, jangx duqv 133 yaac fih hnangv nyei gorngv taux gorngv ndau wuov Ging-Sou naaic tengx mbuo nyei zaux, zaux mbiec yangh mv piatv. Ndau wuov se eix leiz se mv zeiz gorngv mbuo yangh jauv mingh lomc mingh hnyouv la'haaix yangh mv piatv oc. Se eix leiz se mbuo yangh naaiv baamh gen seix zaangc naaiv, dongh wuov maaih zuiz, maaih seix hnyouv nyei sic, maaih Saadaan zengx koux hlopv mbuo, maaih waaic nyei jauv naaiv, maaih deix mbuo mingh dorngc jauv nyei, mbuo yangh dorngc, mbuo yangh mingh zuqc zuiz loh jienv mbuo, mbuo mingh yangh mingh dongh wuov hoic mbuo kouv, mbuo yangh mingh dongh wuov zoux bun mbuo mv zic zinh nyei jauv wuov, piatv ndortv mingh wuov. Maaih Ging-Sou nyei waac nor, tengx duqv mbuo nzangc nziepv daaih bun mbuo mv mengh zuqc Saadaan nduov zuqc mbuo, fai Saadaan zengx koux hlopv zuqc mbuo, bun mbuo haih wuov maaih maengc wuonv nyei, seix mienh wuov, duqv wuov maaih wuonv nyei maengc, wuov mv piatv ndortv yietc zuiz la'haaix, naaiv gengh benx wuov zien haic. Naaiv yie duqv jangx taux, jangx yie jiex ndaangc gorngv taux gorngv yie duqv buangh Doctor Henry, ninh nyei fangx naaic gengh haih tengx yie orn duqv hnyouv haic. Zien yie zoux duqv nduov PowerPoint daaih mv baac yie mv haih dorh bieqc naaiv bun mbuo mangc. Ninh zueiz jienv dieh, ninh nyei nza'hmien naaic maaih buonv Ging-Sou lorz jienv wuov. Mbuo mingh mangc ninh, ninh nuqv naaic Ging-Sou bun mbuo buatc. Ninh mv haih gorngv waac mv baac ninh dongh buoz nuqv naaic Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc wuov zuqc zunh Ging-Sou. Hnangv ninh gorngv nor, zuqc zunh Ging-Sou, gunv maaih ziangh hoc fai mv maaih ziangh hoc zuqc zunh Ging-Sou. Liuz oix zuqc yangh ei Ging-Sou. Liuz oix zuqc wuov maaih mbuo nyei maengc doic Ging-Sou nyei waac yaac bun mienh aengx zuqc njaaux ganh dauh hiuv Ging-Sou hnangv nor, gengh benx longx haic nyei maengc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh zanc-zanc gorngv duqv gorngv wuov Ging-Sou nyei waac benx mbuoqc horngh haic nyei jauv, mbuo horpc zuqc gan naaic. Laengz zingh fin-saeng oc. Liuz naaiv aengx bun dien ziangh hoc ndau wuov, gu'liec fin-saeng, fin-saeng aac. Yie jangx taux ndau wuov, gorngv taux bun mbuo nyei zaux caaiv duqv wuonv nor, naaiv Ging-Sou maaih i norm fangx nyei orqc, bun mbuo nyei buonv-sin naaiv sin zaangc nyei jauv daaih gorngv mbuox mbuo liuz, mbuo aengx aengx bieqc Ging-Sou bung. Yie jangx taux mbuo, yie bieqc cin-ndaauv wuov, maaih deix mbuo maiv dorngx zueiz liuz, mbuo zuqc haiz zuqc lorz norm dorngx maan jienv bun mbuo ndorpc. Liuz yaac mbuo yangh jauv mbiaangc nyei ziangh hoc, jauv mbiaangc nyei dorngx, lengc jeiv nyei yie mbuo gox deix nor, haiz zuqc longc diuh biaav orqc mbiaauc jienv tengx mbuo mv ndorpc. Yaac oix zuqc lorz dongh wuov heh dapc jienv dongh wuov ninh caaiv ninh mv mbiaangc wuov nyungc heh. Liuz naaiv yietv gorngv taux hnangv nor, weic zuqc mbuo maiv oix ndorpc, weic zuqc mbuo maiv oix mun. Mbuo yietv bieqc taux wuov mbuo nyei Ging-Sou njaaux mbuo mv bung nor, mbuo daaih hnangv nor. Weic zuqc mbuo yietc dauh mienh aeqv, se gorngv mbuo yietv caaiv mba'piatv dorngc nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, benx mbuo ndortv njiec zuiz aqv. Se maaih deix mienh se ndortv njiec dongh wuov hienx nyei zuiz, maaih deix ndortv bieqc mauv nyaanh nyei zuiz, ndouv zinh lo haaix fai, hopv diuv lo haaix fai, gorngv ziex nyungc deix naaiv, benx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Ging-Sou baav jienv mbuo, bun mbuo mv caaiv piatv naaiv, mbuo mv dorngc Tin-Hungh nor hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo dorh deix Ging-Sou daaih jangx jienv mbuo haaix zanc yaac mbuo benx, mbuo dauh dauh zungv benx Ging-Sou nyei horqc saeng nyei. Nduov mv gunv yiem baamh gen se zoux fin-saeng fai zoux pou-tong Giduc mienh, mbuo daaih benx Ging-Sou nyei horqc saeng. Mbuo zuqc jangx jienv hnangv nor. Mbuo muangx gaax hnangv haaix nor Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, mbuo dorh daaih hnangv haaix nor longc. Se gorngv wuov dauh mienh maaih yiem, maaih Ging-Sou nyei waac camv nyei yiem ninh nyei hnyouv nor, mbuo ndongc haaix zungv buatc ninh nyei maengc ganh nyungc nyei, mv hnangv dongh mv hiuv Ging-Sou wuov deix mienh nyei maengc orqc. Liuz aeqv, mv baac jangx jienv nor, mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh yaac baac, mv gunv mbuo zoux fin-saeng ndongc haaix lauh yaac baac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih zoux pou-tong Giduc mienh ndongc haaix lauh yaac baac, se gorngv mbuo muangx Ging-Sou muangx liuz za'naaic la'kuqv mi'aqv, mbuo mv dorh daaih ei jienv hoqc zoux, mbuo muangx mienh yaac mbuo haih gorngv, O, naaic nziex ninh gorngv da'ziqv yie mv benx nor, gorngv hnangv nor mbuo mv haih bun Ging-Sou zorc mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haiz jangx jienv gorngv Ging-Sou naaiv mbuo haiz nyei ziangh hoc naaiv ninh mv zeiz gorngv bun ganh dauh. Ninh gorngv bun yie daaih mangc gaax yie oix zuqc zorc haaix norm dorngx bun mbuo zorc nyei. Mv gunv mbuo ganh doqc fai, mbuo haiz mbuo nyei fin-saeng zunh doz fai, haiz nduov ganh dauh njaaux Ging-Sou fai, norm-norm nzunc mbuo haiz Ging-Sou nyei waac mbuo dorh daaih mangc gaax hnangv haaix nor longc tengx mbuo orqc. Naaiv se mbuo dauh dauh horpc zuqc dorh daaih orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo yietc zungv yaac haih souv jienv, maiv piatv caaiv jienv mbuo nyei zaux wuonv nyei, maiv piatv maiv ndorpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zoux horpc Tin-Hungh mingh. Mbuo oix hnangv nor mingh taux mbuo nyei seix muotv, mbuo ziouc duqv mingh taux wuov kuh yiem haic nyei dorngx, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo. O, laengz zingh oc, bun nzuonx fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng gorngv duqv joux waac naaiv haiz za'gengh haiz orn hnyouv gorx. Gorngv maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc nyei mienh se hnangv dongh maiv maaih Ging-Sou yiem maengc nyei mienh. Yie lengc jeiv naaiv hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, fai maaih sienx fim wuonv, fai daux gaux caux Ziouv nyei mienh la'haaix, fai muangx Ziouv nyei waac ei jienv zoux mienh, ganh maaih nyungc njang-laangc, ganh maaih nyungc fangx zeiv. Hnangv nyungc fangx zeiv naaiv mbuo mv haih lorz duqv, mv maaih ndie nyanc fai mv maaih mienh haih janx haih tengx mbuo zoux duqv norm njang-laangc cuotv, se benx mbuo ganh nyei maengc, dongh nitv fatv caux Ziouv, maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv Ging-Sou zanc nyei jienv mbuo hnyouv, yiem jienv mbuo maengc, mbuo maaih zien njien-youh, zien orn-lorqc naaic hinc cuotv mbuo nyei hmien fangx naaic za'gengh mv hnangv mienh, za'gengh mv hnangv mienh orqc. Mienh ziex dauh naaic nor zorqv leih go Ziouv nyei waac, leih go Ziouv leiz-latc, leih go Tin-Hungh liuz nor, maaih youh nzauh nyei jauv, hnamv camv nyei jauv zanc jienv hmien, zanc jienv hnyouv, zanc jienv nyei nqorngv-famv. Liuz nor hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, hnangv daaih nyaux nyaux nyei, mv nangc kuh yiem, mv nangc maaih njang-laangc. Za'gengh zien haic, fin-saeng gorngv joux waac za'gengh zeiz nyei. Yaac tov mienh mbuo seix samx mangc gaax oc. Se gorngv zeiz nor, mbuo oix zuqc nitv fatv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou oc, ndortv muonz doqc, yaac muangx. Yie hnamv daaih fin-saeng muangx dienx taaih nyei mienh, ninh mbuo nor leiz-baaix muangx Ziouv nyei waac nor, hnamv daaih wuov dauh dauh yiem naaiv dienx taaih mienh nor, ih zanc naaiv baeqv laanh mienh naaiv, meih njang-laangc oc, Ziouv njang-laangc yiem meih mbuo nyei maengc lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor nqa'haav aengx bun mv dien ziangh hoc ndau wuov ceix fim fin-saeng oc, fin-saeng maaih deix hingh nqa'haav tipv dingc hnangv. Fin-saeng, yie zorqv ndortv-mborqv haaix liuz yie fangx faaux daaih naaiv nduov. Duqv daaih mv baac hnangv naaiv fin-saeng, div fungx faaux bun fin-saeng gorngv deix oc. Buatc nyei fai? Buatc nyei oc, fin-saeng za'gengh. Dongh naaiv. Naaiv se ndau wuov yie mbuo nyei fin-saeng dongh njaaux Ging-Sou, ninh gengh jienv taux Ging-Sou haic. Ninh benx ndie-sai lorqc, ninh hoqc ziangx ndie-sai, ninh horpc zuqc cuotv mingh ndau wuov lorz nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh duqv camv haic nyei, mv baac ninh guangc jienv ndie-sai jauv mingh hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou yaac ndau wuov oix liepc Ging-Sou horqc dorngh oc, yiem พะเยา liepc Ging-Sou horqc dorngh daaih njaaux mienh camv. Liuz ninh aengx yietc se lorh mingh liepc Ging-Sou horqc dorngh daaih aengx njaaux duqv mienh ziepc baan nyei cuotv Ging-Sou horqc dorngh daaih. Ninh aengx ndau wuov aengx faaux Zingh Maix daaih aengx liepc Ging-Sou horqc dorngh daaih aengx njaaux mienh ziex baan nyei daaih zunh doz. Ninh gengh yangh ei Ging-Sou nyei leiz, ninh gengh ndau wuov mv mauv baamh gen, ninh duqv daaih nyei haaix nyungc ninh gengh daaih mingh njiec Ging-Sou horqc dorngh nzengc. Maaih mienh ninh gengh hnamv ninh, mv baac ninh wuov jangx hnyouv Ging-Sou horqc dorngh, ninh fongc horc ndau, fongc horc dorngx, fongc horc biauv haic bun ninh, bun ninh ndau wuov liepc Ging-Sou horqc dorngh daaih njaaux ganh dauh duqv mbu'ziex naaic. Ninh ganh naaic ninh mv longc cie, ninh gengh cie ping hnangv. Ninh gengh cie ping hnangv, ninh gengh nyunc gengh cie ping hnangv, mingh haaix gengh cie ping hnangv. Mingh hei, mingh maaic ga'naaiv, mingh hnyouv haaix ninh gengh cie ping. Ndau wuov dorh lui-houx dapv jienv mba'dauh mingh nzox, nzox daaih aengx dapv jienv mba'dauh gengh cie ping nzuonx hnangv. Gengh hnamv haic Tin-Hungh, yangh ganh Tin-Hungh nyei leiz, maaih hnyouv fu-sux ganh dauh. Ndau wuov ninh yaac njaaux yie mbuo hiuv taux gorngv zuqc yaac maaih maengc gengh ei Ging-Sou oc, jangx duqv. Yie mbuo baan hoqc jomv Ging-Sou ziouc ninh daux gaux gorngv, se gorngv deix horqc saeng oix zoux zuiz nor, zuqc gaanv deix zorqv ninh mbuo nyei maengc ndaangc. Ninh daux gaux zipv wuov piux nyei ziangh hoc wuov, ninh gorngv, da'faanh deix 12 dauh naaiv gorngv ninh mbuo hnamv oix zoux zuiz nor, tov Tin-Hungh zorqv ninh mbuo nyei maengc ndaangc. Gengh hniev yaac maaih deix gengh wuov ndortv maengc, maaih deix gengh ndortv maengc. Se jangx taux gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh oix zuqc tov yangh ganh Ging-Sou. Ninh yaac, mbuo mingh mangc ninh, ninh mv haih gorngv waac, mv baac ninh koi Ging-Sou daaih yiem wuov, bun mbuo buatc taux gorngv ninh, wuov, oix buatc mbuo jienv taux Ging-Sou nyei jauv nyei. Hnangv nor oc. Ih kuaaiv fangx fai camv kuaaiv, camv kuaaiv nyei niaa. Ih kuaaiv, ih kuaaiv naaiv. Ih kuaaiv fangx. Yie laengz zingh mv dauh ndau wuov Muoz Heli fai fin-saeng camv gauh lorqc, ninh daux gaux weic nyei dorn. Zinh ndaangc yiem wuov Sien Lorh wuov ninh zanc-zanc daaih mangc yie mbuo, yie mbuo jiu-baang yiem Sien Lorh wuov ninh zanc-zanc daaih hiuv duqv gorngv maaih norm jiu-baang yiem wuov faix nyei, mv baac ninh hnamv naaiv ninh daaih lorz caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv ninh daux gaux weic nyei dorn, ninh gorngv, yie mbuo zungv hiuv duqv gorngv nyei dorn haih doqc Ging-Sou, mv doqc Ging-Sou wuov zanc ninh doqc jienv domh horqc dorngh, doqc jienv wuov horqc dorngh, domh horqc dorngh wuov bung wuov. Ninh daux gaux weic nyei dorn doqc Ging-Sou. Ninh daux gaux liuz yie mbuo zungv la'kuqv, mv baac nyei dorn za'gengh nqa'haav ninh ganh fungx maengc doqc Ging-Sou, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx yie fu fin-saeng gorngv nor, ninh nyei maengc naaiv za'gengh fungx bun nzengc Tin-Hungh. Ninh nyei zinh nyaanh hnyouv la'haaix zoux duqv nyei nyaanh naaic ninh fungx bun Ziouv nzengc. Ninh ganh nyanc hopv nyei jauv naaic zanv gorn nyei. Ninh ganh nyanc hopv nyei jauv ninh gengh zanv, ninh nyanc duqv ndau wuov hnangv gorngv zeiz gorngv longc nyaanh taux nyanc hopv nyei jauv camv, zinh nyaanh zungv bun nzengc Ziouv nzengc. Mbuo mienh, mbuo nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Zingh Maix za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh bun ndau yaac ninh yaac bun nyaanh ceix duqv norm jiu-baang biauv daaih. Ih zanc se longc zoux Ziouv nyei gong, benx mbuo mienh jiu-baang yiem Zingh Maix. Gengh haih laengz zingh Ziouv oc. Ok, naaiv se nqa'haav laai oc, nqa'haav laai naaiv ndau wuov bun dien ziangh hoc ndau wuov za'gengh fin-saeng oc nqa'haav. Yie gorngv taux Ging-Sou ndau maiv nyungc oc, saeng aac. Liuz yie oix daaux nqaang naaic joux jangx wuov Njaaux Fu saeng-die gorngv wuov joux laaix muangx maiv nangc bieqc hnyouv gorngv taux wuov dauh fin-saeng ong laaix ninh gorngv taux gorngv, se gorngv wuov deix fin-saeng, ziex dauh fin-saeng zoux zuiz aqv, tov Ziouv zorqv ninh nyei maengc fai tov Ziouv zorqv wuov deix nyei maengc ndaangc aqv nor. Deix nyei nduov yie mbuo mv baan Ging-Sou horqc saeng se benx nduov feix baan horqc saeng. Yie mbuo maaih 12 dauh nduov zorqv piux, zorqv piux gorngv 12 dauh horqc sou mv baac maaih hietc dauh, setv mueiz taux hietc dauh hnangv nduov maaih duqv zorqv piux. Dongh ninh zipv piux norm hnoi naaic ninh mbuo maaih daux gaux orn yie mbuo, fungx yie mbuo cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong aqv. Ninh nyei daux gaux waac mbuox Tin-Hungh gorngv se gorngv da'faanh deix hietc dauh naaiv, haaix dauh maaih hnyouv oix baamz zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh, mv oix fu-sux Tin-Hungh, mingh zoux zuiz, hienx la'haaix jauv nor, tov Tin-Hungh zorqv ninh mbuo nyei maengc ndaangc aqv. Zuiz aqv. Yie gorngv naaic, ninh daux gaux bun horqc saeng, ninh mbuo horqc saeng zoux zuiz, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh zorqv ninh nyei maengc, zorqv fin-saeng nyei maengc ndaangc. Zorqv deix horqc saeng nyei maengc ndaangc. Zorqv horqc saeng nyei maengc ndaangc. Bun ninh mbuo mv dungx mingh zoux zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc jienv daux gaux sai. Dauh fin-saeng die mbuo hoqc, dauh fin-saeng die mbuo daux gaux duqv lorqc. Mbuo dauh fin-saeng die mbuo ndongc naaic daux gaux bun horqc saeng, daux gaux ndongc naaic duqv aqv. Maiv dauh oix mingh hoqc Ging-Sou, mv baac ih jaax hnoi hnangv nor daux gaux. Oix zuqc hnangv nor daux gaux. Yaac fin-saeng mv dungx, mv oix longc dauh fin-saeng daux gaux. Ok, fin-saeng maaih deix hnyouv fai? Fin-saeng maaih oc, saeng aac. Ok, se maaih se laengz zingh mienh mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor se yie buatc mbuo doqc deix mienh nduov mborqv nzaangc daaih nyei mienh, bun fin-saeng tengx doqc oc, fin-saeng aac. Tov fin-saeng tengx doqc. Weic zuqc nduov janx-zei mienh nyei mbuox ninh mbuo mv haih doqc aeqv, nor. Dauh fin-saeng buatc saah? Buatc nyei oc. Ninh gorngv Bienh Wuonh hnangv ga'naaiv. Bienh Wuonh hnangv ga'naaiv mv hiuv aqv. Saeng, saeng die doqc duqv mingh saah? Mienh mbuo doqc ei mbuo nyei nzaangc naaic gorngv Wuonh Ceng hnangv lorqc. Wuonh Ceng oc. Mv baac hnangv gaax mbuo nyei mienh mbuox yaac hnangv gaax maiv haaix nor mv hiuv. Se laengz zingh oc, mv baac doqc mv cuotv mbuox, mv baac tov jangx jienv da'nyeic nzunc mbuo mienh muoz mbuo fiev naaiv mbuo manc-manc fiev longx deix oc. Yie mbuo deix naaiv cong-mengh mv nangc hlang, mv nangc maaih cong-mengh nyei mienh doqc mv nangc duqv nzangc. Wuonh Ceng, Ceng aac. Ninh gorngv hiuv nor fin-saeng? Naaiv ninh gorngv, naaiv ga'ndiev ninh daaih fiev nor, ninh gorngv se laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Mv deix maaih dauh oc, fin-saeng gaax. Dauh naaiv se Ziouc Fou jangx mbuo tengx ninh daux gaux wuov, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo, ninh gorngv tov fin-saeng daux gaux, eix leiz se naaiv se daux gaux lorqc. Daux gaux fai dau, dau oc. Haiz fin-saeng mbuo gorngv taux hopv mbie, hopv mbie nyei jauv, hopv mbie nyei jauv, zeiz nyei, se laengz zingh. Hopv mbie nyei jauv, jiu-baang nyei buatc mbie naaiv hopv duqv nyei fai? Hopv mbie duqv nyei fai nyei oc. Fin-saeng tengx dau gaax. Hnamv daaih yie naaiv Việt Nam hnamv daaih mv deix ninh mbuo hiuv liuz lorqc. Mv zuqc dau lorqc. Ninh mbuo hiuv liuz lorqc. Mv deix maaih dauh fin-saeng. Mv dauh se Fungx Muic Naix. Ninh gorngv taux laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Tov Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo camv. Mv daaih heuc Guv Giv, Guv Giv, Guv Giv. Gorngv taux laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Yie gengh a'hneiv haic. Jiem Fin Li oc. Jiem Fin Gorx se gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh, tov laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh, dauh dauh mienh muoz, mienh muoz doic nyei, hmuangv doic baengh orn nyei oc. Laengz zingh gorx camv. Dauh se Wing, Wing, Huaang Wing, fai Wing Huaang. Gorngv, yie tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo, yietc zungv fin-saeng oc. Aamen. Mv dangh naaiv daaih ninh tov daux gaux, naaiv dangh tov yie fuqv fin-saeng tengx jangx jienv loh. Tov daux gaux weic yie mbuo maaih baengc, mv maaih hnyouv lorz Ziouv. Tov daux gaux weic yie mbuo maaih Ziouv. Yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Ninh mbuo heuc hnyouv nor mv dauh aqv. Ninh nyei mbuox se heuc Ziouc Kaeqv, Ziouc Kaeqv hnangv lorqc. Ziouc Kaeqv oc. Mv dauh yietc dauh, Zoih Fin, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, tengx yie oc. Yie leiz-baaix ndorm yie mangc siang-jiu-baang. Se mingh mangc siang-jiu-baang fai? Ok, se mv dauh naaiv, Dauh Liuz Lakv oc, Dauh Liuz Lakv nqa'haav laai mv dauh. Tov zorqv yie, biei dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh Dauh Liuz Lakv. Liuz naaiv nqa'haav laai se maaih i buatc maaih i dauh oc, heuc mbuo tengx daux gaux weic wuov. Nor se bun norm ziangh hoc yie fin-saeng nqa'haav laai naaiv daux gaux liuz nor se mbuo guon aqv ih muonz. Jiex ndaangc deix ziangh hoc. Bun fin-saeng oc, bun fin-saeng. Daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv juangc jienv Ging-Sou liuz, hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic, tengx yie mbuo nyei maengc, yie mbuo horpc zuqc hnangv nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, gengh taaih Tin-Hungh nyei waac, laengz gengh maaih hnyouv oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic, tengx hiuv zoqc nyei mienh haih bieqc hnyouv camv, yaac tengx yie mbuo nyei zaux-mbiec mv haih zuqc piatv, bun yie mbuo gengh hnangv nduov wuov fiev nzung dauh mienh gorngv nor, bun ninh mbuo gengh gorngv Tin-Hungh nyei waac, zunh lorz Tin-Hungh nyei waac siang hae hae nyei a'hneiv nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, bun yie mbuo hnoi-hnoi hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ganh hnangv dongh wuov njoux duqv yie mbuo maengc. Tin-Hungh nyei waac ganh hnangv dongh wuov benx tengx bun cong-mengh yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo guai. Tin-Hungh nyei waac ganh hnangv dongh wuov bun yie mbuo haih maiv mingh dorngc jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo jiu-baang doic maaih camv nyei dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc daux gaux, maaih deix daux gaux weic dongh wuov hmuangv doic dongh wuov maiv haih yangh ganh Ging-Sou nyei waac, maiv haih yangh ganh Tin-Hungh nyei douz-leiz, hoic ninh mbuo you nzauh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv dauh daux gaux waac bun ih hnoi, bun naaiv deix mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih dauh yaac gorngv yiem Janx-Zei Guoqv maiv maaih hnamv, tov Tin-Hungh bun ceix fuqv bun maaih hnamv jaax camv faaux. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm dorngx, yiem Janx-Zei Guoqv bun ninh mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv hinc cuotv bun benx njang bun taux ga'nyiec nyei mienh. Hnamv se benx siang-lingc, hnamv se benx zuangv Yesu, hnamv se benx wuov Yesu Tin-Hungh, dongh hnamv lungh ndiev mienh siev ganh nyei ndoqc Dorn njiec daaih baamh gen njoux lungh ndiev mienh. Naaiv tov Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh muoz, maaih en zingh bun taux ganh dauh, bun ganh dauh maaih qangx haih duqv hlo faaux, haih duqv henv, yaac duqv haih duqv nduov maaih qaqv haih tengx jienv laanh zaangv laanh yiem Tin-Hungh nyei ndeic. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic ndau wuov gorx-youz dongh wuov qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo ndau wuov haih, wuov dauh youz oix zuqc mingh mangc siang jiu-baang, tov Tin-Hungh tengx ninh maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh mingh taux wuov bun maaih Tin-Hungh nyei waac. Zanc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv dongh ninh maaih hnyouv taux liepc siang jiu-baang, yungz siang jiu-baang, dorh siang jiu-baang nyei lingh wuonh. Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv bun ninh maaih qaqv oc. Yie duqv gorngv siang jiu-baang se maiv hungh hec, se oix zuqc longc noic, oix zuqc longc hnamv gauh camv jiex liuz, oix zuqc ndau wuov maaih hnyouv oix yungz ba'gi yungh nyei mienh, dorh siang jiu-baang haih henv faaux. Diex Ziouv aac, tov Ziouv bun dauh youz dongh wuov mingh dorh siang jiu-baang, bun ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, bun ninh ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei noic. Tov Tin-Hungh mbenc, zorng mbenc ninh bieqc cuotv mingh daaih nyei jauv, bun ninh haih mingh maaih gaux daaih mingh mangc norm jiu-baang bun ninh zoux naaiv. Zanc Diex Ziouv aac, haih bun haih njaaux duqv yiem wuov nyei mienh, haih njaaux zoux singx-ginx bun ganh dauh mienh muoz cien-ceqv laengz jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh, bun siang jiu-baang haih hiaangx jienv mingh oc. Ziouv aac, mbuo tov Ziouv Yesu Tin-Hungh daux gaux weic yietc zungv mienh muoz dongh bieqc daaih muangx, bieqc daaih hoqc hiuv nyei, bun yie mbuo jorm hnyouv duqv Tin-Hungh dau yie mbuo qiemx zuqc nyei. Zanc Diex Ziouv aac, maaih baengc nyei yaac duqv Tin-Hungh dau, bun yie mbuo maaih dauh dauh maaih wuonv hnyouv gan Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dorh zieqc hnangv naaiv daux gaux bun norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, lengc jeiv nyei laengz zingh nduov fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih. Yaac ndau wuov bun fin-saeng, yaac bun fin-saeng tengx jienv daux gaux oc. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv mbuo yiem daaih ih zanc se maaih 124 laanh yiem naaiv, mv guangc yie mbuo. Laengz zingh naaiv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv taux ih zanc nor ziouc naaiv mbuo bye bye, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Naaiv fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz, bye bye oc. Bye bye.